pemimpin yang kita yakini ini pelik punya orang. Hidup tapi tak ada pemimpin yang diyakini. Ini makhluk apa ini? Sebab setiap kita harus ada khalifah yang memimpin kita. Tiba-tiba tidak ada pemimpin yang kita ikuti dan kita yakini. Pelik. Kita ada khalifah kita yang patut ikuti. Di amanah daripada pemimpin kita yang punya cita-cita masa depan. Kelima, setiap anak itu adalah amanah dari sepasang ibu dan ayahnya. Dan keenam, setiap anak itu ada mempunyai amanah dari pribadi anak itu sendiri yang terpikul ke atas bahu setiap kita. Jadi saya hurai ini sikit. Ini katakan anak adalah merupakan amanah. Pertama, amanah dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi saudara sekalian, kalau ada orang mendakwa bahawa anak ai punya pasal lah, you apa nak campur, nak sibuk-sibuk. Jelas orang ini boleh cacat akidahnya. Anak kita bukan kita punya pasal. Anak kita adalah urusan Allah Subhanahu wa taala. Allah Maha bertanggungjawab menjadikan langit dan bumi dan semua makhluk yang ada di dalamnya, dan Allah menjadikan peraturan untuknya. Jadi Allah memang sudah tunaikan cipta makhluk dan cipta peraturan. Jadi mengatur anak Allah sudah berikan peraturan menguruskannya, bukan urusan kita. Artinya bukan urusan kita nak memikir peraturan mendidik anak. Ya, semampu manalah akal kita nak buat peraturan mendidik anak. Peraturan dalam makan pun kita tak boleh fikir. Bila manusia tak ikut syariat dalam makan, apa peraturan jadi? Ada orang yang makan dengan tangan kiri. Apa kata hadis Rasulullah? Tidak menyentuh makanan dengan tangan kiri, melainkan syaitan. Nampak? Ketika makan dia sudah melakukan maksiat. Sebelum makan taklah basuh tangan, tak basuh, dah tak dapat pahala sunnah. Mulakan dengan doa, tak berdoa. Duduk dengan tertib, tak duduk. Makan berjalan, apa? Makan selera. Adakah makan selera di sini? Jamuan selera. Yang saya faham jamuan selera ni ayam, ya. Tapi ada manusia selera. Nanti ayam pun dia pening. Serupa kita pula manusia ni makan, ya. Ini bukan sunnah Rasulullah, ini sunnah ayam. Jadi makan pun kita tidak bertamadun. Ini hal nampak kecil. Mendidik anak bukan soal kecil. Kan? Jadi kalau kita tidak faham dalam syariat, karena itu jangan kita sombong dengan sijil kita, dengan ijazah kita, dengan PhD kita, dengan kepakaran dan pengalaman kita. Itu semuanya andaian otak. Apa hal pun kalau tidak disuluh dengan syariat, dan soal makan pun karut. Setengah tempat dia makan anak tikus yang baru menetas yang merah itu, tahu tak itu? Dibubuh dalam sos telan hidup-hidup. Guinness stock is good for you. Good? Dah minum todi tonggeng longkang, good. Menunjukkan manusia kita tidak boleh fikir dengan baik. Itu dalam soal makan. Ada yang makan anjing, daging anjing, ada baca akhbar ya. Ada makan ular, sup ular, bagus kata dia, bagus. Ada yang makan daging harimau, daging buaya, macam-macam. Ini menunjukkan kalau tidak dipilih syariat, makan pun sesat. Apalagi dalam mendidik anak, jelas sesat kalau tidak ada syariat. Karena itu mendidik anak bukan urusan kita, urusan Allah. Kita laksanakan saja. Peraturan sudah sedia. Itu amanah Allah. Baik. Apa amanah Allah terhadap anak? Jadikan macam mana anak ini nak jadi macam mana? Ikut jadi kita kah? Tak. Allah sudah tentukan anak yang diamanahkan kepada kita ni untuk dijadikan kepada satu bentuk kejadian. Apa kata Allah dalam Quran Al-Karim? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak kami jadikan jin dan manusia di muka bumi. Tidak kami lahirkan setiap makhluk jin dan manusia di muka bumi, melainkan supaya mereka beribadah kepada-Ku. Supaya mereka menyembah Aku, kata Allah. Dengan kata-kata lain, tidak Allah lahirkan manusia yang diamanahkan dalam bentuk anak kepada kita di muka bumi, melainkan Allah mau kita didik setiap pertumbuhan anak itu. Kena besarnya dia akan menjadi khalifah, mengatur setiap kegiatan di muka bumi mengikut syariat, dan dipersembahkan kepada Allah semua aktivitinya sebagai ibadah. Boleh faham itu? Saya ulangi lagi sekali. Amanah Allah, setiap anak itu kita didik dengan syariat. Bila dia besar, dia atur semua aktiviti hidup mengikut syariat, persembahkan kepada Allah seluruhnya sebagai ibadah. Artinya Allah mau didik anak menjadi ahli ibadah 24 jam. Diatur di bidang pendidikan ikut syariat menjadi ibadah. Atur ekonomi mengikut syariat menjadi ibadah. Atur kebudayaan ikut syariat menjadi ibadah. Dia merupakan orang yang paling aktif dalam masyarakat, tetapi mengatur ikut syariat artinya beribadah 24 jam.
Bukan makna ibadah 24 jam itu duduk masjid saja, ya, surau saja, tasbih saja, bukan. Artinya laksanakan semua kegiatan dalam masyarakat menurut syariat. Begitu. Ini amanah Allah Subhanahu wa taala. Cuba kita teropong tengok, selama ini sudah jadi tak manusia ini begitu? Ada tak mereka uruskan semua kehidupan berdasarkan syariat dan niat ibadah? Ada tak agak-agak? Ada ke tidak? Cuba kita menong-menong diri kita lah. Kalau kita sangka semayang saja ibadah, banyak mana semayang kita? Katakanlah satu waktu kita semayang 12 minit. 5 waktu baru 60 minit, 1 jam. Katakanlah masuk wirid dan zikir 24 minit, baru 2 jam daripada 24 jam. Kalau 2/24 peperiksaan lah, lulus ke tak lulus kalau peperiksaan? Tak lulus. Jadi kalau semayang kita hebat, ini yang nak persembahkan kepada Allah. Wahai Allah, semayang saya hebat sekali, penuh pahalanya. Yang lain saya tidak jadikan sebagai ibadat. Berilah saya syurga, wahai Allah. Malu kita di akhirat. Sebab Allah utuskan kita di dunia bukan sekadar sembahyang saja sebagai ibadah, tetapi seluruh yang lain mesti jadikan ibadah. Di dalam 2 bidang ibadah yang dinamakan hablum minallah dan hablum minan nas. Segala bentuk ibadah berhubungan dengan Allah ibadah, juga sebarang aktiviti berhubungan dengan kehidupan manusia pun mesti jadikan ibadah. Itu yang Allah kehendaki. Artinya ada orang yang menjadi ibadah di bidang engineering sebab dia ada ilmu engineering, ibadah. Ada orang yang mendapat ibadah yang menjadi orang kaya di akhirat kerana dia ada ilmu kedokteran. Kerana ada ilmu pendidikan, ilmu pertanian, mengikut bidang. Pokoknya bidang itu mesti dipimpin berdasarkan syariat. Jadi dia lulus dalam soal hablum minallah, ibadah dengan Allah, juga dia lulus dalam soal hablum minan nas. Begitu yang Allah mau didik anak jadi begitu. Ini amanah Allah. Artinya dia menjadi orang yang menegakkan ibadat 24 jam. Amanah yang kedua ialah dari Rasulullah SAW. Bagaimana Rasulullah? Apa yang Rasulullah mau anak kita dijadikan apa? Ya? Rasulullah nakkan anak kita jadi apa? Semua orang kata jadi anak saleh, betul. Jadi mujahid, betul. Jadi pejuang, jadi ulama, betul lah semua itu. Sebagai kesimpulan, apa kata Rasulullah yang Rasulullah mau? Balighu anni walau ayah. Sampaikan dari walaupun 1 ayat. Artinya, yang paling masak saudara sekalian, bila Rasulullah kata sampaikan dari walaupun 1 ayat, artinya tiap umat Nabi Muhammad ini adalah umat penyampai. Itu pertama. Rasulullah sudah wasiatkan, wahai umatku, kalau kita mengakui Nabi Muhammad sebagai Rasul, kalau betul-betul kamu umatku, kalau kamu tahu 1 tentang Islam, sampaikan 1. Jangan tahu 1 sampai 2. Ya. Kalau kamu tahu 2, sampaikan 2. Artinya kita ini sudah diwasiat. Umatku hendaklah menjadi umat penyampai. Umatku hendaklah menjadi da'i. Umatku hendaklah menjadi mubaligh. Artinya, kita ini secara otomatis, kalau mengaku sebagai umat Muhammad, otomatis kita adalah da'i, kita adalah mubaligh. Yes. Bagi para sahabat, dia sambut sungguh-sungguh. Bila turun sepotong wahyu, para sahabat sambut sepotong wahyu dan bertaburan di muka bumi sampaikan wahyu ini. Bila Rasulullah kata tahu 1 sampai 1, para sahabat sampaikan sungguh-sungguh. Kalau dia abang, dia sampaikan wahyu daripada Rasulullah kepada adik. Kalau dia bapa, dia dakwahkan wahyu itu kepada anak dan isteri. Kalau ketua jabatan, dia dakwahkan wahyu itu kepada orang bawahan. Kerana itulah di zaman Rasulullah, Islam berkembang macam kilat. Ya. 11 tahun menanam iman di Makkah. Di Madinah 12 tahun lengkap dengan syariat. Dalam tempoh 23 tahun, 3/4 muka bumi ini sudah dapat dijejak oleh, ditadbir oleh Islam. Pentadbirannya selama 700 tahun, satu sejarah yang sangat panjang. Kenapa? Kerana setiap para sahabat betul-betul memegang amanah Rasulullah. Tahu 1 sampai 1, mereka jadi da'i, jadi mubaligh. Jadi setiap kita ni, hukum kita menjadi mubaligh adalah wajib. Paling tidak untuk anak dan isteri. Kalau kita tidak boleh menjadi mubaligh, menjadi da'i yang baik, kita tak boleh didik isteri. Nanti kalau kita nak didik isteri, kita direct sangat. Terus kita kata, wahai isteri, saya dah dengar perbangan, wanita kalau ada aurat, neraka. Berat sangat, terus katuk. Terus kapak muka neraka. Mana tahan? Ini bukan didik, ini kapak. Sebenarnya nak suruh tutup aurat. Ya.
dan nak campakkan rasa geron kepada neraka, kita harus punya kesenian, punya olahan.